Meie projekt keskendub kaasava hariduse teemale. See on Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli ühisprojekt. Kaasava hariduse ekspertidena osalevad projektis Oslo Ülikooli ja Stavangeri Ülikooli teadlased. Projektil oli kaks peamist sihti. Esiteks, uurimisrühmade tugevdamine. Selle sihiga seonduvalt toetati projektist kaasava hariduse teemalist uurimistööd ja doktoritööde valmimist. Teiseks töötati välja mahukad täienduskoolitusprogrammid koolide ja lasteaedade meeskondadele. Täienduskoolituste baasilt töötati mõlemas ülikoolis välja ka kaasava hariduse magistriõppekavad. Eestis on kaasava hariduse idee seadusandluses alates 2010. aastast, kuid põhjalikumalt oli kaasava hariduse tähendus ja selle rakendamise põhimõtted seni mõtestamata. Meie projektil on suur praktiline väärtus Eesti koolidele ja lasteaedadele ning õpetajakoolitusele.